Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat mengikuti sekali lagi majlis ilmu ke arah memahami Al-Quran dan Al-Hadis, yang pada pagi ini kita akan belajar pelajaran yang ketujuh, yaitu giliran ayat-ayat Al-Quran di bawah tajuk ihsan kepada ibu bapa. Betul rasanya? Hadirin dan hadirat, seperti biasa sebelum kita terangkan lebih jauh, marilah kita baca dulu beberapa ayat sebagai asas perbincangan kita, yaitu dari surat Al-Isra ayat 23 hingga 25. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana imma yablughanna 'indakal kibra ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wa la tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima wakhfid lahuma janaha dhulli minar rahmah wa qur rabbirhamhuma kama rabbayani saghira rabbukum a'lamu bima fi nufusikum in takunu salihin fa innahu kana lil awwabina ghafura. Demikianlah ayat 23, 24 dan 25 dari surat Al-Isra yang berkaitan dengan kewajiban berbuat ihsan pada ibu bapa. Terjemahan ayat: dan Tuhanmu telah memerintahkan supaya kamu jangan menyembah selain Dia, dan hendaklah kamu berbuat baik kepada ibu bapakmu dengan sebaik-baiknya. Jika salah seorang di antara keduanya atau kedua-duanya sampai berumur lanjut dalam pemeliharaanmu, maka sekali-kali janganlah kamu mengatakan kepada keduanya perkataan dan janganlah kamu membentak mereka, dan ucapkanlah kepada mereka perkataan yang mulia. Dan rendahkanlah dirimu terhadap mereka berdua dengan penuh kesayangan, dan ucapkanlah, wahai Tuhanku, kasihanilah mereka keduanya sebagaimana mereka berdua telah mendidik aku waktu kecil. Tuhanmu lebih mengetahui apa yang ada di dalam hatimu.
Jika kamu orang yang baik, maka sesungguhnya Dia Maha Pengampun bagi orang-orang yang bertobat. Tafsiran ayat. Dan Tuhanmu telah memerintahkan supaya kamu jangan menyembah selain Dia. Allah Subhanahu wa taala melarang syirik dan menyuruh agar kita mentauhidkannya. Semua kita tahu bahawa semua rasul membawa ajaran tauhid. Semua rasul membawa ajaran tauhid, yaitu sembahlah Allah yang Maha Esa, jangan Ia disekutukan. Oleh sebab itu, terhadap sikap orang-orang kafir, bukan hanya Hindu menyembah berhala, Majusi menyembah api, terhadap ahli kitab Yahudi dan Nasrani pun, walaupun asalnya agama langit, ada tak di dalam ajaran mereka unsur syirik? Mendakwa Isa anak Tuhan, mendakwa Uzair anak Tuhan, semua itu adalah syirik. Allah Subhanahu wa taala melarang syirik dan menyuruh anak agar kita mentauhidkannya. Itu sebabnya apabila kita lihat orang yang Allah cantumkan cara mendidiknya dalam Quran, yaitu Luqman Al-Hakim, mula-mula pendidikan yang dimasukkannya ke dalam jiwa anaknya bukan aqimis salah, bukan ya bunayya aqimis salah. Itu kemudian. Yang pertama sekali, ya bunayya la tusyrik billah inna syirka la zulmun azim. Wahai anak, jangan kau buat syirik terhadap Allah. Baru ayat berikutnya, ya bunayya aqimis salah. Dia melarang kita menyembah apa saja, baik di bumi maupun di langit, baik yang hidup maupun yang mati, kecuali hanya kepadanya saja, yang Maha Esa, yang memiliki segala sifat kesempurnaan. Dia memerintah agar kita menunaikan kewajiban kita terhadap ibu bapa. Nah, pembahasan tentang tauhid biar kita bahas dalam bab akidah. Yang mustahak, setelah perintah agar mentauhidkan Allah, langsung diikuti dengan perintah agar berbuat ihsan pada ibu bapa. Semalam Ustaz mengajar di suatu tempat, bagus juga untuk pengetahuan semua. Ziarah kubur ada dua. Ziarah kubur ada dua. Ada namanya ziarah masyru'ah. Tolong ikuti, ziarah masyru'ah, ziarah mubtadi'ah, atau ziarah bid'iyah. Ziarah syar'iyah, tolong ikuti, ziarah syar'iyah, ziarah bid'iyah. Hadirin dan hadirat, maknanya ada ziarah ikut syarak, digalakkan oleh agama, dan ada satu lagi ziarah kubur yang dipanggil ziarah bid'ah. Untuk mudah kita ingat, senang saja. Ziarah syar'iyah asasnya dua, tauhid dan ihsan. Asasnya berapa? Dua. Pertama, tauhid. Yang kedua, ihsan.
Sedangkan ziarah bid'iyah lawan tauhid, syirik. Dan lawan ihsan, isaah. Tolong ulang, isaah. Berbuat jahat atau berbuat perkara yang buruk. Ihsan berbuat baik, isaah berbuat jahat. Boleh Ustaz, izinkan Ustaz jelaskan sikit yang dua ini. Ziarah kubur terbagi berapa? Dua. Walaupun ini sudah kita pelajari pada buku 2, tapi confirm lupa. Itu sebab Ustaz tak tanya. Betul Janggo? Betul. Okay. Ziarah pertama namanya ziarah syar'iyah, ziarah kedua bid'iyah. Ziarah syar'iyah asasnya dua, tauhid dan ihsan. Makna tauhid, ketika dia ziarah, betul tak kita disuruh berdoa? Dia berdoa hanya kepada Allah, sebab doa adalah ibadat. Yang kedua, asas ziarah syar'iyah ihsan. Ihsan maknanya membuat kebaikan, sama ada untuk dirinya, zair, terhadap visitor, atau jenazah yang ada dalam kubur, membawa kebaikan. Kebaikan yang ziarah membuat dia ingat mati dan ingat hari akhirat. Betul tak? Fazuruha fa innaha tuzakkirkumul maut. Ziarahlah kubur. Ziarah kubur mengingatkan kamu kepada mati. Itu satu. Yang kedua, berkat doa yang ziarah, minta supaya diluaskan tempat persinggahannya, agar diampunkan dosa-dosanya, agar Allah jadikan kuburannya bagaikan taman-taman syurga, jangan jadikan kuburan bagaikan kawah-kawah neraka. Ampuni dosanya, terima segala amal salehnya, hindarkan ia dari azab kubur. Betul tak itu memberi kebaikan untuk jenazah? Itu makna ihsan. Pertama, asas ziarah syar'iyah tauhid. Bila dia memohon kepada Allah, dan kedatangannya ke kuburan berdoa itu adalah membawa kebaikan untuk dirinya dan untuk jenazah. Itu namanya ihsan. Sedangkan ziarah bid'iyah, dia membawa unsur syirik dan isaah. Apa itu syirik? Dia bila berdoa, dia hubung kaitkan dengan kesucian orang yang ada di dalam. Dia anggap bahawa bila dia berdoa di atas kubur itu kononnya lebih makbul berbanding doa di tempat-tempat lain. Ada tak unsur syirik di situ? Lebih-lebih lagi bila dia pergi ke kuburan keramat, kuburan wali-wali Allah, umpamanya kuburan Wali Songo, beranggapan bahawa berdoa di sana lebih kabul berbanding tempat-tempat lain, itu sudah setuju tak merosakkan tauhid? Sudah tidak ikhlas lagi. Dan isaah maknanya membawa keburukan ke atas dirinya, karena dia telah merosak segala amal salehnya dengan berbuat syirik. Rosak tak amalnya? Dan yang kedua, salah-salah jenazah dalam kuburan itu disiksa oleh Allah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, tangisan keluarga yang ditinggalkan dapat mengakibatkan jenazah dalam kubur disiksa. Mungkin ada yang tanya, macam mana Ustaz amalan orang hidup ditanggung oleh orang mati? Syekh Nasiruddin Albani, pakar hadis, menyebut, apabila dia tahu
Isterinya, anak-anaknya, ibunya, kakaknya, adiknya punya tabiat bila ada kematian orang yang disayangi suka meratap. Lalu dia tidak tegur selagi hayatnya. Semasa hayat dia tidak tegur, dia tidak beri peringatan. Lalu ketika dia mati lalu diratap. Dia dalam kubur disiksa. Boleh faham maksud Ustaz? Bukan maknanya siapa meratap orang dalam kubur disiksa, bukan begitu. Beza tak meratap dengan menangis, melelehkan air mata bila sedih? Beza tak? Beza meratap ini dengan menyebut-nyebut, macam manalah kami hendak teruskan hidup, dari mana lagi kami akan makan, sudah hilang segala-galanya. Itu meratap. Hadirin dan hadirat sekali lagi, bukan semua ziarah kubur itu membawa kebaikan. Ziarah kubur ada berapa macam tadi? Dua. Pertama, ziarah syara'iyah. Ziarah syara'iyah mesti memenuhi dua asas, syarat. Pertama, tauhid, kalau mohon mesti kepada Allah. Yang kedua, ihsan, membawa kebaikan untuk diri dan untuk jenazah. Yang kedua, ziarah bid'iyah, iaitu ziarah yang boleh membawa dosa, iaitu apabila ada unsur syirik dan isa'ah. Baik, kita berbalik kepada pembahasan ihsan terhadap kedua ibu bapa. Dan hendaklah kamu berbuat baik kepada ibu bapamu dengan sebaik-baiknya. Maksudnya, berbuat ihsanlah kamu terhadap mereka berdua dengan segala bentuk ihsan, baik melalui perbuatan atau perkataan, karena mereka berdualah penyebab kamu zahir di atas muka bumi ini. Kata ulama tafsir, apabila suatu perintah itu mengiringi perintah yang penting, maka perintah yang mengiringinya turut penting. Ini kaedah dalam ilmu tafsir. Sebagai contoh, aqimus salah wa atuz zakah. Lebih kurang 80 kali di dalam Al-Quranul Karim diikuti perintah salat dengan zakat. Ini memberi makna, karena perintah salat itu mustahak, zakat juga mustahak tak? Yes. Salat menjalin hubungan baik antara kita dengan Allah, zakat pula menjalin hubungan baik antara kita sesama kita. Yang pertama, hablum minallah. Yang kedua, hablum minan nas. Hadirin dan hadirat, setuju tak kalau Ustaz katakan perintah yang paling penting adalah sembahlah Allah yang Maha Esa? Betul tak? Lalu diikuti terhadap kedua ibu bapa, hendaklah kamu berbuat ihsan. Ini memberi isyarat berbuat ihsan mustahak tak? Penting tak? Penting, sebab perintah itu mengiringi perintah yang paling penting. Namun demikian, walaupun berbuat baik kepada ibu bapa itu disuruh dan sangat penting, namun dia tetap berada di bawah perintah mengesakan Allah. Sebab dalam surat Luqman disebut, apabila kedua ibu bapakmu menyuruh kamu berbuat syirik, jangan ikuti perintah ibu bapakmu itu. Nampak tak? Apa sebab? Sebab bila ibu bapa dibanding dengan Allah, siapa pencipta hakiki? Allah, bukan ibu bapa. Ibu bapa hanya penyebab saja. Betul tak? Oleh sebab itu, kepada Maha Pencipta kita kena utamakan. Itu sebabnya di dalam surat Luqman juga ketika Allah berfirman, tolong ikuti, wa anishkurli waliwalidaik. Ayat panjangnya, ibu yang mengandung anaknya begitu susah payah, berat sampai melahirkan anak. Kemudian Allah sebut, hendaklah kamu bersyukur kepadaku dan bersyukurlah kepada kedua ibu bapakmu.
Kemana kita disuruh bersyukur dahulu? Kepada Allah, padaku dan kepada kedua ibu bapakmu. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Jika salah seorang di antara keduanya atau kedua-duanya sampai berumur lanjut, dalam pemeliharaanmu, maka sekali-kali janganlah kamu mengatakan kepada keduanya perkataan dan janganlah kamu membentak mereka. Maksudnya, jangan kamu menyakiti hati mereka walaupun dengan cara yang amat kecil atau halus. Sehingga kata ulama tafsir, dia biasanya digunakan untuk menerbangkan sesuatu yang sangat halus. Umpamanya ada debu di atas meja atau di atas pinggan, ada debu. Betul tak dengan dia akan terbang? Maknanya itu membawa makna perkara yang sangat ringan. Perkara yang sangat ringan boleh terbang dengan hanya Sehingga kata ulama tafsir, kalau ada istilah lain yang lebih kecil daripada Allah akan gunakan istilah itu. Jangan sampai menyakiti hati ibu bapa. Itu maksudnya. Pengajaran yang dapat diambil dari ayat ini yaitu mafhum muwafaqah, yaitu pemahaman yang lebih besar. Lebih-lebih lagi kita dilarang menyakiti hati mereka dengan cara yang lebih kasar, seperti memukul, menghardik, menyumpah, memaki dan mengeluarkan kata-kata kasar dan lain-lain. Dulu Ustaz ada sebut dan selalu sebut pun, cara memahami ayat Quran atau hadis ada dua. Pertama mantuk, yang kedua mafhum. Mantuk maknanya bahasa kita apa yang tersurat, dan mafhum tersirat. Dan mafhum pula terbagi dua, ada muwafaqah dan ada mukhalafah. Ustaz ulang. Cara kita memahami ayat Quran atau hadis Nabi ada dua cara. Pertama mantuk, yang tersurat. Yang kedua mafhum, iaitu yang tersirat. Tersirat pula terbagi dua. Ada namanya, tolong ikuti, mafhum muwafaqah, mafhum mukhalafah. Mafhum muwafaqah maknanya pemahaman yang lebih besar. Ustaz buat contoh. Firman Allah, wala taqrabuz zina, janganlah kamu hampiri zina. Apa dia menghampiri zina? Termasuk tak khalwat? Termasuk tak dating? Termasuk? Boleh tak kita berkesimpulan, yang dilarang rupanya mendekati saja, khalwat, berzinanya betul boleh? Boleh tak? Boleh tak? Jangan mentang-mentang Malaysia boleh, semua boleh. Malaysia boleh. Tak boleh. Mengapa tak boleh? Mendekati saja tak boleh, apatah lagi lebih besar. Itu maknanya pemahaman tersirat yang lebih besar. Jangan kamu katakan pada ibu bapakmu, itu kecil, apalagi jangan sampai punya pengajaran atau kesimpulan yang dilarang itu saja, kalau menempeleng mak bapak boleh. Jawabnya lagilah tak boleh. Itu makna mafhum muwafaqah. Mafhum mukhalafah lain lagi. Siapakah yang lebih zalim dari orang yang melarang menyebut nama Allah di dalam masjid? Siapakah yang lebih zalim dari orang yang menghalang daripada mengatakan kebenaran dalam masjid? Apa makna siapakah yang lebih zalim?
istifham di sini Ustaz selalu sebut istifham apa? Ingkari. Allah mengingkari. Maknanya tidak ada yang lebih zalim daripada orang yang menghalang menyampaikan kebenaran dalam masjid. Tidak ada yang lebih zalim dari itu. Lalu apa dia punya mafhum mukhalafah? Pemahaman terbaliknya apa? Sungguh besar ganjaran orang yang memakmurkan dan menyatakan kebenaran di atas masjid, di dalam masjid. Boleh faham? Contoh hadis Nabi, mafhum mukhalafah. Tolong ikuti, irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Sayangilah makhluk di bumi, niscaya kamu disayangi oleh yang di langit. Siapa yang di langit? Allah. Jika kita ingin mendapat rahmat, kasih sayang dari yang di langit, betul tak syaratnya kita mesti menyayangi yang di bumi? Terhadap suami, terhadap isteri, terhadap anak, terhadap mak bapak kita kena sayangi. Termasuk tak terhadap binatang ternakan kita? Tapi bila kita tidak berbuat ihsan kepada yang di bumi, itu terbaliknya. Jangan harap kita mendapat kasih sayang Allah Azza wa Jalla. Pernah dengar tak seorang wanita masuk neraka gara-gara seekor kucing? Yes. Tidak berbuat ihsan terhadap kucing pun menjadi penghalang untuk masuk syurga atau rahmat Allah. Baik, pemahaman atau kesimpulan yang dapat diambil, kesimpulan hukum yang dapat diambil dalam Quran atau hadis selalu melalui dua cara. Pertama melalui mantuk, yang kedua melalui mafhum. Mafhum pula terbagi berapa tadi? Dua. Mafhum muwafaqah, pemahaman yang lebih besar, dan pemahaman mukhalafah, iaitu pemahaman terbalik. Jadi Ustaz ulang sekali lagi sebelum kita berpindah kepada poin berikut. Kalaulah mengatakan saja dilarang terhadap mak bapak, lebih-lebih lagi bila kita melakukan perkara yang lebih besar dari lebih-lebih lagi lah dilarang. Itu maksudnya. Dan ucapkanlah kepada mereka perkataan yang mulia. Maksudnya ucapkanlah kepada mereka dengan menggunakan kata-kata yang mereka berdua senangi, dengan lemah lembut, bersopan santun. Pokoknya dengan kata-kata yang boleh menyenangkan hati mereka. Dan hal ini berbeza-beza menurut keadaan, adat istiadat dan masa. Hadirin dan hadirat, menyenangkan hati orang tua apakah hanya dengan memberi mereka harta yang banyak? Apakah caranya hanya dengan memberi harta? Jawabnya, tak semestinya. Anak ada yang kaya, ada yang miskin. Ada tak kemungkinan mak bapak lebih reda kepada anaknya yang miskin walau tak memberi apa-apa, tapi adabnya, sopannya berbanding abang kakaknya yang walaupun kaya raya dan berpangkat tinggi tapi menyakitkan hati mak bapak? Wujud tak? Tak semestinya menyenangkan hati mak bapak itu dengan memberi mereka harta yang banyak. Tidak. Itu tergantung keadaan ibu bapa. Dan rendahkanlah dirimu terhadap mereka berdua dengan penuh kesayangan. Maksudnya bersikap tawaduklah, iaitu merendah diri terhadap mereka dengan penuh kasih sayang semata-mata karena mengharapkan ganjaran dari Allah atau ihtisaban. Bukan merendah karena takut kepada mereka ataupun karena mengharap sesuatu yang ada pada sisi mereka atau lain-lain motif yang boleh menghalang ganjaran daripada Allah. Setengah anak ada yang congak, maknya banyak emas.
Maknya banyak berlian, maknya ada banyak rumah sewa. Dia merasa perlu mendekati maknya nanti. Dia bolehlah hibahkan kita. Betul tak niat itu sudah menyimpang? Dia berbuat baik karena ada motif-motif tertentu. Tak boleh. Oleh sebab itu, dia berbuat baik semata-mata ihtisaban. Nah, tadi kita dah cakap ihsan. Ihtisaban apa pula maknanya? Semata-mata mengharap ganjaran dari Allah. Ustaz buat contoh, karena kita dah dekat dengan puasa. Apa kata Nabi? Tolong ikuti. Man sama Ramadana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambih. Barang siapa yang berpuasa Ramadan didorong oleh imannya, karena Allah telah mewajibkan ke atasnya, hei orang-orang beriman, diwajibkan ke atas kamu berpuasa. Ada tak ayat itu? Ada. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam. Itu iman, mendorong dia berpuasa. Ihtisaban maknanya semata-mata mengharap ganjaran dari sisi Allah. Bila itu yang mendorong dia berpuasa, pertama imanan, yang kedua ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Niscaya Allah ampun segala dosanya masa lalu. Itu sama siam. Apa makna siam? Lanjutan hadis itu, man qama Ramadana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Barang siapa yang qiyam Ramadan juga didorong oleh imannya dan ihtisaban mengharap ganjaran dari Allah, Allah ampun segala dosanya masa lalu. Hadis sahih. Oleh sebab itu nanti bulan Ramadan, siangnya kita isi dengan puasa, malamnya kita hendaklah isi dengan qiyam. Siang siam, malam qiyam. Barulah dosa-dosa masa lalu dihapuskan oleh Allah jika motif kita lakukan siam dan qiyam. Pertama, imanan. Didorong oleh apa? Iman. Kita orang beriman kena buat itu. Yang kedua apa tadi? Didorong oleh apa? Ihtisaban. Tolong ulang. Imanan wahtisaban. Iman kita dah tahu tadi. Ihtisab apa maknanya? Semata-mata mengharap. Jadi kita berbuat baik kepada mak bapak kita bukan karena ada udang di balik batu. Bukan karena balik mi ke? Bukan karena ada motif-motif tertentu. Semata-mata karena ingin mendapat ganjaran dari sisi Allah. Bagus juga Ustaz sebut karena ini ada kaitan puasa. Pada suatu hari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam naik mimbar. Ustaz saban tahun Ustaz ulang hadis ini. Hadis sahih riwayat Al-Hakim. Mimbar Nabi ada 3 anak tangga. Setiap naik anak tangga Nabi ucap amin, amin, amin. Lalu Nabi berucap. Begitu selesai berucap, begitu turun Nabi diserbu oleh para sahabat. Kata para sahabat, ya Rasulullah, sami'nal yaum syai'an ma kunna nasma'uh. Pertama kali kami dengar hari ini yang sebelumnya tak pernah kami dengar. Ada apa kata Nabi? Kami terdengar Tuan tadi ketika naik anak tangga yang 3 ini menyebut amin, amin, amin. Ada apa ya Rasulullah? Boleh faham sampai situ? Kata Nabi, ketika aku akan menaiki anak tangga pertama,
Jibril membisikkan ke telingaku 3 bisikan setiap anak tangga. Anak tangga pertama dibisikkan, ba'uda man adraka Ramadan falam yughfar lahu. Sungguh celaka orang yang mendapati bulan Ramadan, tetapi begitu dapat Ramadan, dosa-dosanya tidak juga diampuni oleh Allah. Hati-hati. Apa yang dia buat dalam bulan Ramadan? Barangkali siang tak siam, malam tak qiyam. Kalau selama ini masih lagi tikam nombor ekor, masih tikam nombor ekor, masih lagi minum arak, berjudi, berzina, barangkali. Itu sebabnya begitu datang bulan Ramadan, dosanya tak diampuni juga. Yang kedua, bisikan yang kedua malaikat, ba'uda man zukirta indahu falam yusalli alaih. Sungguh celaka manusia yang apabila namamu disebut di hadapan mereka, mereka tidak sambut dengan selawat dan salam kepadamu. Bila disebut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kalau tidak, berdasarkan hadis ini, celaka. Hadis lain pula, sebakhil-bakhil, selokek-lokek umatku, iaitu apabila namaku disebut, mereka tidak sambut dengan selawat dan salam. Nah, yang ketiga, Ustaz lupa tadi menyebut, setelah menyebut sungguh celaka manusia mendapati Ramadan, lalu tidak juga diampuni oleh Allah. Lalu kata Iblis, qul ya Muhammad amin. Jawab, hai Muhammad, doaku ini dengan amin. Lalu aku pun sambut amin. Apa makna amin? Kabulkanlah, perkenankanlah doa malaikat itu. Itu maknanya. Bahaya tak? Begitu juga, sungguh celaka manusia yang apabila namamu disebut di depan mereka, lalu mereka tidak jawab dengan salawat dan salam. Qul ya Muhammad amin. Katakan wahai Muhammad, Jibril yang suruh. Cakap amin wahai Muhammad. Amin, kabulkan lagi. Nah, yang ketiga, ba'uda man adraka abawahi au ahadahuma falam yudkhilahul jannah. Sungguh celaka manusia yang mendapati ibu bapaknya, kedua-duanya yang sudah lanjut usia atau salah satu daripadanya, lalu kedua-dua ibu bapaknya tidak menjadi sebab dia masuk syurga. Qul ya Muhammad amin. Lalu kata Nabi Muhammad amin. Kabulkanlah anak-anak yang tidak menyenangkan hati mak bapak, yang akan menghalang dia dari masuk syurga, telah diaminkan oleh Nabi. Bahaya tak durhaka pada mak bapak? Betul tak bila kita bercakap durhaka ini, jawabnya kita mesti berbuat ihsan. Apalagi hadirin dan hadirat, bila kita lihat kaedah ilmu tafsir. Kaedah dalam ilmu tafsir menyebut, mentaati Allah ada 2, buat suruhan dan jauhi larangan. Betul tak? Di antara dosa, melanggar larangan dengan dosa tidak buat suruhan, mana lebih besar? Di antara dosa langgar larangan dengan dosa tidak buat suruhan, mana lebih besar? Melanggar larangan. Yang pertama tidak buat suruhan, yang kedua melanggar larangan. Pertama ke yang kedua? Yang pertama. Atas sebab apa? Sombong. Betul. Ada contoh tak sebelumnya? Apa dia? Antara iblis dengan Adam. Iblis disuruh sujud, dia enggan. Adam dilarang mendekati pokok larangan, larangan dilanggar. Dosa siapa yang lebih besar? Iblis. Apa sebab tidak buat suruhan dosa lebih besar? Dia menyangkut motif. Tidak buat suruhan biasanya sombong. Terlanggar larangan biasanya tertipu. Betul tak Adam dan Hawa ditipu oleh iblis? Atas dasar itu ulama menyimpulkan, tidak salat dosanya lebih besar daripada minum arak. Ustaz tak kata minum arak tidak dosa. Betul tak dalam persepsi masyarakat kita, minum arak lebih besar daripada tidak salat? Salah. Persepsi yang salah. Tolong betulkan persepsi. Bapak-bapak dan ibu-ibu yang saya hormati,
Allah tidak sebut dalam Al-Quran jangan durhaka pada mak bapak. Ini dia yang Ustaz maksudkan ini. Dalam Al-Quranul Karim, yang mana satu? Berbuat ihsanlah kamu terhadap mak bapak, itu perintah, atau jangan kamu berbuat durhaka? Hendaklah kamu berbuat ihsan. Betul tak itu perintah? Allah tidak gunakan jangan durhaka. Dalam ilmu usul, sebenarnya larangan Allah atau perintah Allah, sebenarnya perintah Allah bukan hanya datangnya dalam bentuk perintah. Ustaz ulang. Ini yang perlu kita fikirkan. Dalam ilmu usulul fiqh, perintah Allah bukan satu, yakni dalam bentuk perintah datangnya, tapi perintah Allah juga tersirat di dalam semua larangan Allah. Boleh faham? Perintah Allah bukan datangnya hanya dalam bentuk perintah. Aqimus salah wa atuz zakah. Dirikanlah salat, keluarkanlah zakat. Perintah Allah juga tersirat di dalam semua larangan Allah. Atau larangan Allah sebaliknya, bukan hanya datangnya dalam bentuk larangan. Jangan. Tidak. Nah, kalau begitu yang keduanya, di mana letaknya larangan Allah? Boleh jawab? Larangan Allah yang kedua tersirat di dalam semua suruhan Allah. Ada tak larangan tersirat di dalam suruhan aqimus salah? Jangan malas salat, itu maksudnya. Ada tak larangan tersirat di dalam wa'atuz zakah, keluarkanlah zakat? Jangan lokek, jangan bakhil, bila dah sampai nisab dan haul, mesti keluarkan, itu maksudnya. Malah bila kita compare larangan yang datang dalam bentuk larangan, ini dia kesimpulan. Bila kita banding antara dosa melanggar larangan yang datangnya dalam bentuk larangan dengan melanggar larangan yang tersirat di dalam suruhan, mana yang lebih besar? Yes, melanggar larangan yang tersirat dalam suruhan. Boleh faham tadi, Pak? Macam tadi yang kita sebut, Allah tidak sebut jangan durhaka pada mak bapak dalam Quran sekali pun tak ada. Yang ada senantiasa wabil walidaini ihsana, terhadap mak bapak hendaklah kamu berbuat ihsan. Kalau boleh Ustaz buat contoh lain. Esakanlah Allah. Suruhan tak? Tersirat di dalam tauhidlah Allah. Tersirat larangan apa? Jangan buat syirik. Itu maknanya. Kita teruskan dengan penjelasan berikut. Dan ucapkanlah, wahai Tuhanku, kasihanilah mereka keduanya, sebagaimana mereka berdua telah mendidik aku waktu kecil. Maksudnya berdoalah untuk mereka, baik ketika mereka masih hidup ataupun setelah mereka meninggal dunia, sebagai balasan di atas segala jerih payah mereka mendidik kita waktu kecil. Pengajaran yang dapat kita ambil dari ayat ini ialah, jika bertambah pendidikan yang mereka berikan kepada kita, maka bertambah pula lah hak ibu bapa itu. Itu sebabnya kadang-kadang ibu bapa yang suka berikan anaknya kepada orang lain, yang akhirnya berpindah kasih sayang anak kepada mak angkatnya. Betul tak? Maknanya jerih payah dia dalam mendidik itu kurang, mak kandungnya. Betul tak? Dia akan dapat
seberapa yang dia telah sekedar mengandung saja. Jangan iri hati bila anak lebih sayang pada mak angkat. Dapat faham maksud Ustaz? Namun demikian, Ustaz tidak bermaksud dia boleh, maaf cakap, kurang ajar pada mak kandungnya. Tak boleh, tetap tak boleh. Tapi berapa dia boleh dapat dari anaknya yang dia lahirkan dulu? Setakat mana pengorbanannya? Banyak tak ibu bapa yang mengorbankan untuk pendidikan anaknya sampai umurnya ke universiti? Betul tak? Maknanya banyak pengorbanan, maknanya lebih banyak pula lah hak dia yang mesti anaknya berikan. Itu maksudnya. Begitu juga para guru. Selain ibu bapa yang telah mengajar kita dengan penuh dedikasi, baik ilmu keduniaan atau ilmu agama, maka mereka juga ada hak terhadap anak didik mereka, iaitu hak pendidikan. Bila bercakap tentang hak ibu bapa ini, Ustaz pernah terbaca satu hadis. Cuma Ustaz tak dapat pastikan sampai sekarang. Walaupun dah 20 tahun Ustaz dengar hadis itu, tak dapat pastikan kesahihannya, tapi maknanya betul. Aba'ukum salasa, ibu bapakmu ada 3. Abukal ladzi waladaka, ibu bapa yang melahirkanmu. Wa abukal ladzi zawwajaka binatah, ibu bapa yang mengawinkan anak perempuannya denganmu. Ibu bapa apa? Mertua. Wa abukal ladzi 'allamaka, dan ibu bapa yang mengajar kamu ilmu. Wa huwa afdaluhum, dan ibu bapa yang terakhir yang paling afdal. Betul tak dengan ilmu kita jadi manusia? Ada tak setengah ibu bapa sekedar melahirkan saja tapi tak bimbing anak? Yang membuat kita jadi orang yang saleh, orang yang taat, betul tak? Gara-gara ada ilmu. Dan kita tak nafikan, bila ibu bapa melahirkan, dia juga didik anaknya menjadi anak yang saleh dan salihah. Itu dah tentu lebih hebat lagi. Dari sudut makna, boleh tak kita katakan ibu bapa kita memang ada 3? Ibu bapa yang melahirkan kita, ibu bapa mertua kita, dan ibu bapa yang mengajar kita ilmu. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Itu sebabnya Abdullah Al-Mubarak pernah berkata, tolong ikuti, al-ulama'u afdal min abaikum. Qalu kaifa dzalika? Qala abaukum yahfazunakum min narid dunya wal ulama'u yahfazunakum min naril akhirah. Ulama lebih utama dari ibu bapakmu. Lalu sahabat-sahabat Abdullah Al-Mubarak yang hidup antara tahun 133 meninggal 177. Meninggal muda tapi alimnya luar biasa. Lalu dijawab oleh Abdullah Al-Mubarak, kamu ingin tahu mengapa ulama lebih utama dari ibu bapa? Ibu bapakmu memeliharamu dari api dunia, sedangkan ulama memeliharamu dari api akhirat. Ibu bapa beri kita baju, makan, minum, selipar, pelajaran-pelajaran akademik. Betul tak? Dengan itu semua kita terhindar dari kepapaan hidup di dunia. Sedangkan ulama mengajar kita akidah yang betul, cara ibadat yang betul, akhlak yang mulia. Betul tak itu semua modal utama untuk terhindar dari api neraka? Yes. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Tuhanmu lebih mengetahui apa yang ada di dalam hatimu. Maksudnya Tuhanmu maha mengetahui apa yang terpendam di dalam sanubarimu. Sama ada baik atau jahat, dia tidak melihat pada perbuatan dan tubuh badanmu, tetapi yang dilihatnya hatimu dan apa yang terdapat di dalamnya, apakah baik atau buruk. Jika kamu orang yang baik, maksudnya jika tujuanmu dan maksudmu masih di dalam lingkungan mengharap keredaan Allah dan keinginanmu untuk mendekatkan diri kepada Allah, dan tidak sedikit pun di dalam hatimu tersemat keinginan kepada selain Allah, maka sesungguhnya dia maha pengampun lagi bagi orang-orang yang bertaubat. Maksudnya Allah senantiasa bermurah hati untuk memberi keampunan
selagi seseorang itu sedar akan kesilapan masa silam lalu bertaubat kepadanya. Jadi barang siapa yang hatinya dilihat oleh Allah dan ternyata di dalam hatinya tidak lain melainkan rasa ingin kembali ke jalan yang benar atau tobat, cinta kepada Allah, suka mendekatkan diri kepadanya, sekiranya di dalam kehidupan seharian kadang-kadang terjadi perkara didorong oleh tabiat kemanusiaan seperti tersilap kata, terkasar bahasa, tindakan yang kurang sopan terhadap mereka berdua, maka semua itu akan diampuni oleh Allah selagi sifat atau sikap tersebut berlaku dengan tidak disengaja dan bukan sifat yang berkekalan. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, Ustaz ingin komen sedikit. Mengapa Allah katakan Allah melihat hatimu dan Allah bersedia mengampuni kamu asal kamu berniat baik? Apa maksudnya, Ustaz? Ada tak setengah anak melayan ibu bapaknya yang sudah warga emas, yang sudah sangat lemah? Karena kelemahannya, dia kadang-kadang tak mau bergerak. Yang kalau tidak disebut dengan agak keras sedikit, memang tak bangkit dari katil berhari-hari. Kalau tak ditegur dengan agak sedikit keras, memang tak salat. Anak pula belajar. Awwalu ma yuhasabu bil abdi yaumal qiyamah as-salah. Pertama-tama yang akan ditanya di akhirat nanti adalah tentang salat seseorang. Dia takut maknya yang tak salat ini nanti bermasalah di sana. Lalu dia suruh. Kalau suruh dengan perlahan-perlahan, memang tak buat. Terpaksa kadang-kadang kuat. Boleh faham maksud Ustaz? Allah tahu apa yang ada dalam hati kita. Itu maksudnya. Hanya dengan cara macam itu baru dia bergerak. Kalau tidak, memanglah. Itu maksudnya. Allah bersedia memaafkannya. Cuma ada baiknya bila mak terasa tersinggung dengan suara kita yang keras, akhirnya dia salat juga, akhirnya dia agak sedikit merajuk, mak minta maaf mak ya kalau ada terkasar sedikit. Cakap macam itu untuk menyenangkan hatinya. Tapi dosa tak dari sisi Allah? Tidak. Karena Allah tengok hati kita. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Di sini ada beberapa hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ustaz bacakan saja mengingat masa yang sangat terbatas supaya lebih mantap penjelasan tentang perkara ini. Di bawah ini akan diperkuatkan dengan beberapa hadis Nabi. Antara lain, tolong ikuti, man sarrahu an yuwadda lahu fi umri wa yuzada lahu fi rizqi falyabirra walidayhi wal yasil rahimah. Barang siapa yang ingin agar umurnya dipanjangkan dan rezekinya dimurahkan, maka hendaklah dia berbuat baik kepada kedua ibu bapaknya dan menghubungkan silaturahim. Rupanya minta panjang umur, murah rezeki bukan setakat silaturahim. Rupanya berbuat ihsan pada mak bapak di antara penyebab panjang umur dan murah rezeki. Dari Abdullah bin Mas'ud katanya, aku pernah bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apakah amal yang paling disukai oleh Allah? Jawab baginda, salat pada waktunya. Aku bertanya lagi, kemudian apa pula? Lalu baginda menjawab, berbuat baik kepada kedua ibu bapa. Betul tak apa yang Ustaz katakan tadi, urutannya mesti Allah dahulu baru mak bapa? Yes, salat dulu baru berbuat baik pada ibu bapa. Aku bertanya lagi, kemudian apa pula ya Rasulullah? Baru Rasul jawab, berjihad pada jalan Allah. Dari Abdullah bin Amr bin Al-As, Rasulullah bersabda, ada 3 golongan yang diharamkan oleh Allah masuk syurga. Kaki botol, iaitu pemabuk. Yang kedua, orang yang durhaka pada ibu bapaknya. Dan orang yang dayus, membiarkan istrinya berbuat serong. Hadis riwayat Imam Ahmad. Ini semua memberi isyarat betapa pentingnya kita berbuat ihsan pada mak bapak. Itu sebabnya Nabi tadi ada sebut, dan aminkan doa malaikat Jibril. Sungguh celaka manusia yang apabila menemui dua-dua ibu bapaknya yang sudah lanjut usia atau salah seorang daripadanya, lalu kedua-duanya tidak menjadi sebab dia masuk syurga. Dari Ibnu Umar radhiyallahu anhuma katanya, telah bersabda Rasul
berbuat baiklah kamu kepada kedua ibu bapakmu, niscaya anak-anakmu akan berbuat baik pula kepadamu, dan bersikap jujurlah kamu kepada isteri-isteri kamu, akan bersikap jujurlah pula ia terhadapmu. Daripada Abi Bakrah bin radhiyallahu anhu, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda. Nah, hadis ini juga sangat memperingatkan kita. Tolong ikuti. Kullu dzunubi yuakhirullahu minha ma syaa ila yaumil qiyamah illa uququl walidain fa innallaha yu'ajjiluhu li sahibi fil hayati qabla al-mamat. Tiap-tiap dosa dilambatkan oleh Allah, apa yang Dia kehendaki siksaan atau ampunan pada hari kiamat, kecuali durhaka kepada kedua ibu bapaknya, maka siksaannya akan Allah nampakkan di dunia ini lagi sebelum dia mati. Riwayat yang lain, semua dosa umatku, kata Nabi, Allah akan siksa di akhirat nanti kecuali dua. Masih ingat? Semua dosa umatku Allah akan tangguhkan siksaannya di akhirat. Beza tak dengan umat awal zaman? Umat awal zaman bila buat perkara durhaka, on the spot Allah akan turunkan siksaan. Tetapi umat akhir zaman, umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apapun dosa yang kita buat, Allah akan delay azabnya di akhirat kecuali dua. Tolong ikuti. Uququl walidain wal baghyu. Pertama, durhaka pada mak bapak. Yang kedua, memerintah dengan cara kuku besi, memerintah secara zalim. Coba kita lihat satu demi satu. Sama ada zalim itu kafir ke seperti Marcos, atau Islam. Semua kita tahu. Idi Amin di Uganda, Reza Pahlavi di Iran, dan terakhir ini semua kita tahu. Betul tak? Nampak di dunia lagi dah mula dapat balasan dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu sabdanya, raghba an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam raghma anfi summa raghma anfi summa raghma anfi qila man ya Rasulullah qala man adraka walidayhi indal kibar au ahadahuma summa lam yudkhilil jannah. Rawahu Muslim. Dia hidup terhina dan mati juga terhina. Dia hidup terhina dan mati juga terhina. Dia hidup terhina dan mati juga terhina. Diulang oleh Nabi sampai 3 kali. Lalu baginda ditanya, siapakah yang Tuhan maksudkan itu, ya Rasulullah? Lalu jawab baginda, yaitu orang yang mendapatkan kedua orang tuanya atau salah seorang daripada mereka dalam usia tua, kemudian dia, si anak, tidak masuk syurga. Ustaz tadi ada sebut sempena Nabi naik tangga, betul tak? Itu riwayat Al-Hakim. Rupanya ada riwayat yang lebih sahih lagi, riwayat Imam Muslim. Pandangan ulama, Imam Al-Qurtubi berkata, ihsan pada ibu bapa ialah menyesuaikan tingkah laku kita dengan kehendak mereka, selagi kehendak mereka itu bukan maksiat pada Allah. Jadi kita kena tengok mak bapak kita suka apa, kita approach dia, dekati dia dari sudut itu. Tapi dengan syarat, selagi ia tidak membawa kepada maksiat. Imam Fudail bin Iyad berkata, ihsan kepada mereka ialah kita tidak malas melayani mereka, tidak mengangkat suara di hadapan mereka, tidak melihat mereka dengan menjeling,
Hendaklah mengasihi mereka selagi mereka masih hidup dan mendoakan mereka setelah mereka meninggal dunia. Faedah berbuat ihsan pada ibu bapa ini disenaraikan oleh para ulama di dalam kitab Birrul Walidain. Faedah atau kelebihan bila berbuat ihsan pada mak bapak: pertama, panjang umur dan murah rezeki. Ada tak hadis Nabi tadi menyebut? Yes. Yang kedua, terhindar dari malapetaka. Yang ketiga, mendapat keridaan Allah. Ini Ustaz tadi tak baca hadisnya, tolong ikuti. Ridallahi ala ridal walidain wa sakhatullah ala sakhatil walidain. Reda Allah padamu sangat tergantung sampai di mana reda ibu bapakmu padamu, dan murka Allah kepadamu sangat tergantung sampai di mana murka mak bapakmu padamu. Jadi bila kita mendapat reda ibu bapa, automatically Allah akan reda pada kita. Yang keempat, amal saleh yang paling afdal. Betul tak? Tadi disebut apakah amal-amal yang paling baik? Salat. Yang kedua, berbuat baik pada mak bapa. Yang kelima, anak-anak akan berbuat baik kepada ibu, kepada kita. Ini yang disebut dengan nikmatul jaza. Masih ingat? Tolong ulang, nikmatul jaza. Apa makna nikmatul jaza? Nikmat balasan, yaitu Allah balas kebaikan karena kita telah berbuat baik. Oleh sebab itu, bila anak berbuat baik pada mak bapaknya, kelak bila dia dah tua, anak-anaknya pula berbuat baik kepadanya. Yang keenam, orang lain akan hormat kepada kita. Setuju tak? Baik macam mana pun kita kepada orang lain, bila kita tidak baik pada mak bapak, akan jadi buah mulut. Oh, si fulan itu, dia baik dengan orang lain saja. Begitu pemurah, tapi kedekut dengan mak bapak sendiri. Bahaya. Ini maruah. Dan adapun bahaya durhaka pada ibu bapa, pertama, dosa yang paling besar setelah syirik. Na'udzubillahi min zalik. Yang kedua, azab Allah akan dinampakkan di dunia sebelum di akhirat. Sama ada kita percaya atau tidak adanya cerita si Malim Kundang atau cerita si Tanggang, memang itu. Yang ketiga, diharamkan dari masuk syurga. Hadirin dan hadirat, silaturahim ada berapa? 2. Tolong ikuti. Silaturahim ammah, silaturahim khasah. Silaturahim ammah iaitu hubungan baik kita dengan sesama Muslim, tak kira apa bangsa, apa suku. Betul tak antara Muslim-Muslimat Malaysia dengan Muslim-Muslimat South Africa adalah bersaudara? Yes. Bagi kita lebih dekat berbanding sesama suku atau bangsa tapi dia kafir. Itu namanya silaturahim apa tadi? Apalagi Allah berfirman pada ayat 10 Al-Hujurat. Tolong ikuti. Innamal mu'minuna ikhwah. Sesungguhnya orang beriman itu bersaudara. Apa makna ikhwah? Adik-beradik. Adik-beradik yang macam mana? Akhun maknanya brother. Jamaknya kalau English tambah S saja. Betul tak? Kita pula jamaknya diulang 2 kali. Arab tidak. Kalau persaudaraan itu hanya sekampung, sesuku, itu namanya jamaknya akhun ikhwan. Ikhwanul muslimin. Tapi akhun, brother ini, bila jamaknya membawa makna adik-beradik kandung satu ibu satu bapa, dia gunakan ikhwatun. Faham tak? Begitu kayanya bahasa Arab. Lalu Allah tidak sebut dalam surat Al-Hujurat ayat 10,
Innamal mu'minuna ikhwan. Allah tak sebut itu. Allah sebut innamal mu'minuna ikhwatun. Apa makna ikhwah tadi? Adik-beradik kandung. Ini maknanya bila kita dijalin oleh iman yang sama, tak kira apa bangsa, apa suku, dia macam adik-beradik kandung kita, satu mak, satu bapa. Itu rahasianya. Namun demikian, dia dipanggil sebagai silaturahim ammah. Nah, ada silaturahim khasah, iaitu hubungan baik kita dengan orang yang keluar dari rahim yang sama. Minta maaf. Betul tak? Dia adalah kita punya adik-beradik. Selain daripada itu juga adalah cousin, uncle, auntie. Betul tak? Satu atuk, satu ibu. Dan yang paling dekat silaturahim kita, betul tak? Dengan mak bapak lebih dahulu. Yang paling dekat, orang yang paling banyak berjasa. Sebelum adik-beradik, cousin, uncle, auntie, betul tak mak bapak kita mesti jalin lebih dahulu? Itu maksudnya. Termasuk ke dalam silaturahim ammah atau khasah. Ihsan kita pada mak bapak. Khasah. Hadirin dan hadirat, kita sampai ke bahaya yang keempat. Hidup dan mati dalam keadaan terhina. Yang kelima, sulit mengucap kalimat tauhid sebelum mati. Ini kisah tentang Alqamah. Pernah dengar? Yang maknya tak reda dia, akhirnya susah dia mengucap dua kalimat syahadat. Dan yang keenam, orang lain akan memandang hina kepadanya. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, ini saja yang dapat Ustaz sampaikan pada pagi ini.